Ayo bundan dijogo biar bundan dijogo tak bagus, dijogo tak bagus. Bajingan ya, Bes. Apa ni peka? Kaya mana jangan barang kamu. Otak kamu kadi. Otak dulu. Tuai, peka kamu. Bajingan. Oh, apa-apa. Yo iki mau ulang tahunmu tanggal 7 April. Semoga kamu cepat gede, panjang umur. Adik Vito, adik sayanganku. Ayo yo. Wisata Sumber juga bareng hari adik Alvito. Semoga cepat gede, semoga lancar sekolah ya Dio. Wisata Jaya Kakak ini
kata wisata amin Allah Tuhan. Amin. Orang bersama beliau tetapi rahayu jaya jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Karena buat gaya tuh, masa mati-mati lu ya? Turun lagi. Pengen kabeh kancak waduh sedikit. Ya saya kancakku kabeh turun dari. Open nih kabeh dikur ini. Jadi nama gawe kabeh digoreng.
Aku ora butuh wong iki butuh biasa sadangane kabeh. Kuping ngono. Cara main pasar. Jangan ku kabeh kawonen.